Non kedobom Karbi Recho, ilitum chinghon-ai Longsing Ronghang akehai pen chenglok, Ronjit Ingti akehai atum patiripi ponsi alangtum nini laso asai ingdeng kebi pon thek apot neli lakha ude pin kachoro pajir-iklo alangtum aphan, kardom. Pini Karbi atum hu pirthe dolo, purthimi along dodunlo pu pen, chiklo arni dolo pu pen, Karbi atum ta khei kangthim pu areng kelo ahut pen ke-ir alam abang ke lapu heno, Karbi atum ta amethang recho do, amethang pinpoma do, amethang habe haren do, Mutiar Sar Habe do, la gute lapen ke Karbi atum ta nim rokom do, bisar kidar do, rong rup kachelangji aphan, rong asar akehai atum do, rong abasapi atum do, lapen rong amekar atum ta dodun. Pen chenglok, amethang pindeng sumpot, lapen ke amethang alun tomo, anta choklim, bisar kidar, lahei customary law pulo, bisar kidar anta choklim pu hok ponsi Karbi atum ta ilitum aphan hula suhut pensi Sixth Schedule a district tame ilitum aphan nangkepilo. Lasi vangbom vangbom pen non kederdunlo, a Karbi atum si kederdun ason amatlo. Chuning pen ke aron barim kekroi an atum ta isi krung chrai mai dolo, pining pen ingdeng hini lo. Non ta ako isi angdeng chon nana. Pinpo Sar Habe Krung Sar Amei puke. Ta hu muntene pensi itum a district kelongcheng 1952 ningkan 252 aningkan, 17 November, halaso ahut pensi ilitum abang ke do nangji apotlo seta keder. Karbi Anglong district kelongcheng, hala ta ilitum talon lelang. Neli din ahut pensi chengponlo. District Council kelong abang ke talon ponvelo, 1952 23rd June. Seta ilitum district nangkepicheng ke 1952 17 November. Halaso United Mikir Hills and North Cachar District pulo. Seta laso talon le vangvepin vangvepin pensi neli din ahut pen chengponlo, talon pangchengponbom vangbomlo. Lasi non tame dak isi angdeng Pinpo Sar Habe Krung Sar Amei kebipon ke neli ning arongpiklo. Lapen ke laso kachingrum thek apot Thoi Inglong kedo-an a Karbi kachingrum, lapen ke Nihang, hopu ke Nihang lo, lapu-an ke piloma puji lake Nichi puloma pumai pima, Nijang. Oh, Nijang. Lasi la, halapu Nihang kedo, Nijang kedo, a Karbi kachingrum thek apot ta, lata nangtum aphan ning aklong manchorolo. Pini ladak ke, non nangtheklong te ke chipupe pini latum. Hu Nihang pensi kevang, Nijang pensi kevang pu chipupe pin pensi ilitum Karbi det isi kachingrum thek. Laso si Krung Sar Amei nangtum do theklo. Lasi dak nangtum pinpur alo do-o nangkepi. Lasi apor nangpahelo dundelo, nangtum kachingvai nangji asai angdeng ta do-o la. Lasi dak mesen ahentumpi recho aphan kimpi nangji pulo. Lata neli Karbi Anglong Autonomous Council pen pining dengponpo pusi pangdakponlo. Lapen kejun alang mesen dak kepiponji aphan atum klempon nangji pulo, lata klemponpo dak Rong Arak along pusi neli pangdakponlo. Lapen ke dak current kedo kedo. Oh. Transformer nangji pulo, MLA Rupsing Teron aphansi neli hukum pipo. Lapen ke dak neli dak cherap-unpo, dak transformer mesen pen current jate dam-un-edetji aphan neli la tame klemponpo pusi nangtum aphan pachini-iklo. Lapen dak tovar pen chenglok land allotment akam anta dak longle Rong Arak, ladak longle allotment avelang. La tame prapjin pen non MP akehai si land revenue kelangbom. Lasi prapjin pen nelitum land allotment ta nangkepiji aphan ladak ko-an Rong Arak kedo, laso revenue department pen nangtoi pen, ARO mondol atum pen nangtoi pen, ladak nangtum ko-an ke nangji an abang ke nangtum kerai an, laso abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen longle allotment nangpiponpo pusi nangpachini-iklo ton malik. Lapen ke nangtum dak dolang je 15 March achiklo abang ke holiday pinangji. Lasi pinpo arni pu, lasi pining abang, pining kedam-etlo, moning pen ke pinpo arni nelitum Karbi Anglong Autonomous Council EC along neli place po, lapen pinpo arni nangtum kehokpon ateng pen, kesungpon ateng pen, neli ta nangkroidunpo lapen klemponpo pusi pangdakponlo. Lapen nangtum ningkan isi pen dak Rong Arak along dak Botor Kekur pen chenglok, Biri Rongker pen chenglok, lapen kaprek kaprek karkli kaphijo, longri longpat mesenji aphan nangtum dak aningkanvang ta aphrang aphrang neli si cherap-unbomlo, mane mana aphan hangpipo neli rapdunbomlo. La pangrumpet aphan neli chuning keng ke neli budget along thapponlo lakh 5. Pining abang ke lakh 10 an thapponpo pusi nangtum aphan pangdakponlo. Lapen ke nangtum ladak pinpo Sar Habe Krungsai Amei aphan ta lale, okon ningkan isi kachingvai aphan Krungsai aphan lakh 10 thapponpo pusi nangtum aphan pangdakponlo. La lake dak nangtum pinpo lo nangpipe seta neli dak nangtum aphan pachinilo thapponpo. Lapen allotment ta nangtum dak Hamren along pinpo house mate pinpo bhavan, laso kekimponji aphan ahemtunpi alongle allotment de nangpipo, mohet MP akhai pangdakponlo. Lapen laso ahem kekimji aphan a guest house kedam ason ahin ahin pen kevang pinpo akehai atum, barong asar akehai atum, habe akehai atum, manpeng kedo abangphu atum abangpi atum kevang kesangji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen tame ako kimponpo pusi neli pangdakponlo piningkan isi bang. Lasi neli dak nangkepi an, pinpo lo nangkepi an ke isi isi pen kapechunji aphan piningkan isi angbong neli kapetang-etji aphan bor-iponpo. Lapen nangkepipi an tame neli kapangdakpon anta piningkan angbong keklemponji aphan bor-iponpo pusi nangtum aphan lamchak pi pen nangtum pini dak ansose Rong Arak along Karbi atum isivet kachingrum thek apon ning aklong pen chorolo. Lason dak si ilitum kevangji arni an tame ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen eklaivet jongsi dolo pulote, jara sai angdeng tame ilitum chunvekji. Lapen ke ilitum dak Hamren along kaita neliphan nangpu dak gate isi, dak gate na, dak ladak Rong Arak nangkelut dak isi Karbi Recho arong mate Karbi Ri, Rong Arak laso adon ri nangji pu. Laso welcome gate lo donri lo, lasi laso donri tame neli kekim ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Lapen ke dak laso ningkan angbong 150 bedded hospital. Laso dak Hamren along ingpu ponpo. Chief Minister kai si vangji PWD guest house pen chenglo, tovar ta tanglo pulote ingpu ponpo, dak Hamren along ke four lane atovar si doji Diphu ason. Lahai tanglo pulote December achiklo contractor abang petangji pu laso aphrang jongsi vanglo pulote, kaita non Chief Minister abang dak rong arat, Ronghang Rongbong vangji nangjuiji lapen nanglangji pu kaita pura, lasi laso aphrang aphrang ke-un an asai angdeng ke keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinisi, lapen ke dak pini nangtum ahin ahin pen kevang, nangtum dak manpeng kethe, dak Pinpomar akehai pen danglo, Recho akehai, lapen ke dak rong asar akehai atum, Habe akehai atum, Bortimen akehai atum, manpeng arpu kedo, songjapo songjapi akehai atum, kedo-an atum aphan neli ning aklong pen cherosi kevangji asai angdeng jongsi ilitum lason kachingrum, non lason kachingrum, ako chingrum thek pulote mepikpo, lasi lason chingrum ver nangji, lason chingrumlo pulote ilitum keklem asai angdeng an tame ilitum chunvekji pusi nangtum aphan pachiniji. Lapen ke ilitum Karbi atum ta kachingrum, isi isi pen nangchingrum ponbomlo. Monsam do pen non ason nangtum kachingrum thek, lake choro le ke un-e, Karbi atum angbong si aphurkimolo, lason kachingrum. Dak ke ilitum chejongje pin, laso asong, laso asong pu chejongje, laso party, laso party pu chejongje pensi nangtum lason kachingrum thek. Dak nangtum manpeng kethenei, dak ke ilitum Karbi atum bisar kidar ketheknei abangphu bangphi atum angselo, manpeng kethenei abangphu bangphi atum angselo, lasi nangtum aphan eklai vet kedo kachingrum thek pon neli nangtum aphan chorosi neli lamthe ta ingtonkoklo, kardom.